chwarae Tour Eiffel. Ww, ydych chi 'di bod yn Paris o blaen? Ti 'di bod o blaen? Dych chi 'di bod tramor o blaen? A dyma ni ar y ffordd i'r cylchfan Arc de Triomphe. Dyma ni'n cerdded mewn i Parc Disneyland a mae criw tu ôl yn dilyn ni. Dyma ni ar y ffordd mewn i Parc Disneyland, di dweud ydy? Ti'n mwynhau, David? Ti'n mwynhau bore yma? Mae'n dda, gyda ni gall. Be di peth gorau ti wedi gwneud heddiw? Space Mountain. Pam bod chdi'n licio Space Mountain? Be ti'n mynd i fynd ar heddiw? Dylan, beth o'ch chi'n meddwl hwnna? Oedd o'n dda! Be oedd y darn gorau amdano fo? Y diwedd pan o'ch chi gyd bob mam dar dan. Popeth yn dar dan yn y diwedd. Sa'ch chi'n eto? Fyswn!